Nasikaken siya kaniya manapanagbiyan, agkakabsat tayo, agkanta tayo, idiri tayo, imbaken nayati apo tayo, napudno na lintek iti amin na tao, agkakabsat tayo, agragsak tayo, agyaman tayo, pinulot abyaken amin tayo, dati Diyos ti munaan ang tetiyayat na, agkakabsat tayo, umay kayo at nagpap tayo, pada-pada tayo nga anak ti Apo, tasikaken siya kaniya manapanagbiyan, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamiken ka. Ti Diyos tartarigagayan na latta nga agsubli tayo iti sidong na. Numan pa'y agkamali tayo, numan pa'y nakapsot tayo, tarigagayan na adalosan tayo ti puso tayo, kat agsubli tayo nga maawagan nga anak na. Tarigagayan tayo nga rod ti agtalin nga iti sidong ti Diyos, babaan ti panangipakawan dagiti basol, panagbabawi kadagiti basbasol tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana, katapno maikaritay ang makiranod, iti dayti na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Agkonpesarap iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo.
O Diyos, sika ti ubog ti amin nga imbag ken kaasi. Impakaammom kada kami at ikinadakes, maagasan babaen dagiti panagay ayono, panagluwalo ken pananglimlimos. Ipaay mo kadi, adakam amadagsinan gapo ti pannakaammomi a nagbasol kami, palaganan na kam kuma babaen takaasim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Ay aywanan idi ni Moises dagiti karnero ken kalding ni Hetro a katugangan na, ti padi ijay Midian. Impan na ti arban iti labes ti letang, ket dimteng ijay Sinai abantay ti Dios. Sadyay nagparangken kuana ti anghel ti Apo, akas gumilgil ayab nga apoy nga agapu ti tenga ti basit akayo. Minatmatan ni Moises ti kayo ket nakita na asumsumged ngem saan amarunot. Nakaskas daaw daytoy, kinuna tinakem na. Apay nga ta asaan na mauram ti kayo? Umasidegak man takitaek? Idi makita ti Apo nga umas asideg ni Moises, inawagan na manipod iti tenga ti kayo. Moises, Moises, kinunana. Anya, insungbat ni Moises. Di ka umas asideg kinuna ti Diyos. Ikatem ta sapatos mo, tanasantuan ti daga a pagtaktak deram. Kinunana pay, siyak ti Diyos dagiti kapuunam, da Abraham, Isaac, ken Jacob. Inaput ni Moises ti rupa na tamabuteng akumita iti Diyos. Kinuna ti Apo, nakitak ti nakakaasi a kasasaad dagiti tattaok ijay Ehipto. Nangngeg ko ti panagdawdawat da iti tulong, gapu iti panakaparparigat da. Wen amok dagiti sagsagabaen da. Bimabaak tapno ispalek ida kadagiti Ehipsyo. Irwar ko ida iti dayta adaga, ket ipan ko ida iti daga na dameg ken nalawa. Nabaknang ken nabunga daytoy adaga apag nanaedan ita dagiti Kananeo, Heteo, Amoreo, Perseo, Heveo ken Hebuseo. Kinuna ni Moises, no innak kadagiti Israelita ket ibagak kadakwada nga imbaunak ti Dios dagiti kapuunan da, ket saludsuden da tinagan mo, anya nga iti ibagak? Siak ti adda nga agnanayon kinuna ti Dios. Daytoy ti ibagamto kadagiti Israelita. Imbaunak kada kayo ni siak nga adda iti agnanayon. Kinunapay ti Dios ken kuana. Ibagamto daytoy kadagiti Israelita. Imbaunak ti Apo a Dios dagiti kapuunan nyo. Ti Dios da Abraham, Isaac ken Jacob. Daytoy tinagan ko iti agnanayon. Isunto ti pangawag kanyak dagiti amin a kapututan. Ti sao ti Apo. Managayat ken manangaasi ti Apo. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Amin nga adda kanyak, idaydayaw mo tinasantuan anagan na. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipatan ti asina. Pakawanen na ti amin na basol ko, ket paimbagan na ti amin a sakit ko. Yadayunak iti tanem, ken bendisyonan nak iti ayat ken asi. Ikalintegan ti Apo dagiti may lupit-lupit, itden na kadakwada ti kinalinteganda. Impakaamuna ken Moises ti panggep na, impakita na kadagiti Israelita dagiti naindaklan nga aramid na. Managayat ken manangaasi ti Apo, na anos ket di agbalbaliw ti ayat na. Kas iti kangato ti langit manipod ditoy daga,
kastamet ti kadakkel ti ayat na, kadagiti agbuteng kenkwana. Ti may basa na adaw iti umuna a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko, kayat ko amaamuan nyo tinapasamak kadagiti amma tayo, asimurot ken Moises. At dada amin ida iti salinong ti ulep, awan ti napapatengda iti ilalasat dat iti nalabaga a baybay, iti ulep ken iti baybay. Nabunyagan da amin kas pasurot ni Moises. Nanganda amin ti maymaysa na espirituan at tinapay. Iminum da amin iti maymaysa na espirituan adanum. Ininumda ti na espirituan abato akimuyog kadakwada. Ni Kristo daytoy abato. Ngem uray no kasta, saan anay ayo ti Diyos iti kaaddaan kadakwada. Ket naiwarawara dagiti bangkay da iti letang. Amin dagitoy pagwadan tayo kuma, tapno di tay agartem kadagiti dakes abanag, akas ti inaramid da. Di kay agtanabutob kas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada, ket dinadail da ida ti anghel ni patay. Napasamak dagitoy kadakwada, apagulidanan dagiti dadduma, ket naisurat da akas pagkabalaangan tayo. Taadda tayon iti tanem, adda tayon iti tiyempo adandanin agkanibusan. Siya sino man amang ipagarup anatalged ti panagtakder na, agannad kuma amangan numatuang. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem palin ti Diyos ti karina, ket di na ipalubos a masulisog kayo, iti diyo kabailan asarangten. Numa sulisog kayo, kan na kayo tipigsa amang ibtor, ket iti kasta makalisi kayo. Ti sao ti Apo. Thy world is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami ken. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka o Apo. Iti dayta a tiyempo, adda sumagmamano at tao sadyay anang ibaga ken Jesus, maipapan kadagiti taga Galilea, a pinapatay ni Pilato, idi madama nga agidatdaton iti Dios. Kinuna kadakwada ni Jesus, ipagarupyo kadi adakdakkel ti basol dagitoy, ngem ti dadduma at taga Galilea. Gapo iti kasta apan nakapapatay da? Saan? Ibagak kada kayo, ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo, matay kay to amin, akas kadakwada. Ket ti anyaman amang ipagarup, ket anyamet ti panangipagarupyo kadagiti 10 ket 8, anatay anagaburan, idi marba ti torre ijay Siloe. Ipagarupyo kadi adakdakes dagitoy, ngem dagiti amin a tao nga agnaed ijay Jerusalem. Saan? Ibagak kada kayo, ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo, matay kayo amin akas kadakwada. Kalpasan na sinarita ni Jesus daytoy apangarig kadakwada. Nagmula ti maysa a tao iti igos iti kaubasan na. Napan na kinita no addabunga na, ngem awan nasarakan na. Kinunana nga rod iti pagayaywanen na. Kitaem, tallo atawenan nga umayak ditoy nga agdirok iti bunga daytoy nga igos, ket awan pay nasarakak. Pukanimon, apay nga ibusen na ti kinataba ti daga, ngem insong bat ti agayaywan, Apo bay ampay, uray itala atawenen,
Kalyak to tilawlaw na sakon to abunwan. No agbunga inton umay atawen, nasayaat, no saan papukan munton. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Sino kada kayo ti saan pay nga nagkamali? Ne. Ha, balbalyan tayo. Baliktadan tayo question. Sino kada tayo ti nagmistaken? Wow, dagiti na duma, perfect. Awan kamali na. Palakpakan tayo, dagiti awan kamali na. Congratulations ka, dagiti awan pay kamali na niya. Anya ti first lesson nyo, i-di grade 1 kayo. Newan samot. Apo Jesus, anyang mat ti lesson mo, di grade 1 ka. Ti first di grade 1 kami, tahan mi naabutan day ta preparatory, day ta kinder, kadag kini ay wanagay ta daycare, kada kinder. Ti man first lesson mi, di grade 1 kami, kaugad-ugad ko nami. Di papel, narigat mi pa may surat tanagan akino sakaram ginagan mo no apay mga handain suro sakbay kam nga sumrek ijeton eskwela ti pagsursuruam nga agsurat ti nagan kati umuna nga lesson mi idi ugad unat punwam de jay papel mo addan to agbang bankingan addan to tumap jak amo pay mo no nakarigrig laket ta straight nga lessonen. Kiday di amang ko, isudang tanti kasi si Riban kinday di inang tintero nga lubong niya. Dagi ka eskwela ak adda ginatang da nga ruler, adda ginatang da nga eraser, ni amang ko nagaramid ti ruler ko. O kita niya, karpintero garod. Nangala ti kawayan, pinasurutan na ti eskwalan, sinuratan na mutan ti sagwawan insen, da ti ruler ko mabalimpay nga pagablak ti kadagsen na. Kanagkapoy, hindi mistrami, diniprive na ti creativity. Ugad-ugad niya. Inbatog ko mo dahi nga ruleran, ugadak nga ipababa. Ay, hanga kasta! Num ti image ti mistra ka dahi nga nakaantyokos nga, nakapunggos nga, adalat tabaot na. Kasi man ti mistra nga talaga iday. Kainugadak nga, inkasya-kasya, nadardaras ko ma. Ay, binaot na, dinaglintag ko ma. Kita, diniprive na mo di creativity niya. Ngamno apay, ti bilbilibon tayo, ginagaramid ti lapis, apay nga impasurot na ti eraser. Adda nakita nga lapis nga manmanongem, adda latta eraser. Dahil ti sirib mo tinagaramid ti lapis niya, nga adda ti lapis adda latta eraser na. Uri siyak mat nasirib kami, diyan mo apay nagdaras maibos ti eraser ko idi akin ngut-ngut-ngutak mo ngamin kagagatan tunukan lumuno nga tunukan jay tula day tula aluminum na tinabati ay kay iris mo akin na donor jay papel mo hanyo napadasan ta rich kids kay ngamin computer kay nga dagos ganda kami kakasjay ado ati klase ti eraser gilastiko barabadam jubol mayat di jay eraser di jay di kamayatan nga eraser tammo do. No? Kanakulat lang. Yung di inang mat, gaputirigat ti biyag. Haan nga di jay, ti idea na, haan nga di jay, gaputa amom ti ag-erase. Haan nga di jay, gaputa amom nga erasen. Inya ti banag nga pag-erase mo, bulong ti chinelas, eraser, lastiko, wano tammo do. Haan nga di jay, ti idea na. Siya atom inayadem tano mabalbalin haang ka nga agkamalita sayang jay papel tawang garod igatang iso nga na mistake ni sangaw baliktadem ijay likod nganyo na padpadasan dagiti istorya ijay likod ti osarem kas jay ti karigat ti biag ti papel ko idi ko ka handa nga regular nga gumagatang namapanak di bantay wano taltalon ta addalawalawa addala tapos purok isukat ko 20 nga papel di may nga lawa-lawa kita business manak idin ka grade 1 grade 2 akpay laang kaday jay ti pampanunutan tayo kakabsat at the eraser one everybody commits mistake datay amin ag-repair tayo ti kamali
Takunak tatay damo, sino ti hampay nagkamali? Nagkamali tay amin. Nagmistake tay amin. Adda dagitay mistake nga haanen nga ma-repair. Adda dagitay mistake nga mabalin nga i-repair. Adamot dagitay mistake nga agtalinaed nga permanente kanya tayo ngem isot makatulong kada tayo nga ag-improve. Ado dagitay kamali tayo nga pagbabawyan tayo no dadduma met isumet ti mangidagel kanya tayo nga haan tayon nga makaungar gapo dayta kamali. Ngem ado dagitay kamali nga isuda tinang pagbalin kada tayo nga nasikil, nasiglat, natured. Dagiti kamali nga nagpagbalin kada tayo nga lumablaban ditoy lubong tayo. Iso tinagsanggiran tayo dagiti nga kamali no dadduma nga iso tinang papig sa kanya tayo. Ngam adda dagiti irreparable mat narigat nga ma-repairen. Adda kaskulaak idi ka orden mi tanangem ti agdrive kunak ta katikista ak pala idi agdadrive ako seminarista ak nakaipatapwakak ti luganen. Kunak kanya na agdadamo ka tanangem ti agdrive. Hanga maalapin naspasan na tao, nataray! Kunanan na tao. Huwag nga rod, nataray nataray mo, tabiyag mo, kunak. Ay ka nagkamali, talaga, narigat nga gano, total mo takino, DJ Crane, pinadong para na ko, ore lang nga nagpayapay, takrin, ay nga pigsana yung bagat, iso ti kunak tanangem. Di kaya tinarigat nga i-repair, nga kamali nga, ay unos pa nagbiag mo, narigat. Kapaya nga ibagbagahan na dito yung kakabsat. Apaya nga adda tayo ti lubong ti panag-repair. Panang-correct iti mistake. Kaya't nga sa awan panagbabawi. Isu ti tema na dagiti maibasa tatta. Panagbabawi. Kwares mga rod. Ibagbaga na dito'y nga datayo, nature tayo ngamin ti agkamali. As human being, nature tayo ti agkamali. Nya, taawang nga rin hangag kamalikan niya tayo. Natural ti tao nga agkamali. Ngam gapo ti experience, gapo ti padas, panagpampanunot, panag-reflect, no man pa'y nature tayo ti agkamali, tarigagayan tayo ti mangliklik iti dayta nga kamali. Dayjay mo ti gol tayo nga tattao, numabalbalin liklikan tayo daytoy akamali. Ngam gapot na narigat tayo nga maliklikan, nangijaya ti Diyos kada tayo, iti napinpintas nga aramiden, tapno numan pa'y agkam kamali tayo, mariprepare nga dagos, ma-erase, dagiti kamali tayo. Anya daytoy, kitaan nyo, from the beginning, ti kina-Kristiyano tayo, bunyagan tayo, dayjay ubing, apay nga ubing ti mabunyagan. In the first place, di ubing maiyanak adda basolnan. Basol atawid. Kamali, day di muna ninuno tayo, Adan kin Eva in the Old Testament, New Testament, iti bagati dagiti church fathers. Nya? Anya ti kunana, basol dananang kintatang, therefore no naiyanakan di ubing, si babasolen. Iso nga maiyan anak pala di ubing, agrip-repair tayon. Iso nga bunyagan tayon, tamaikaten dayjay, basol atawid. Maikadwa, damanen. Gaputa si babasol, no oray pa yung nalpas ti bunyag. Dayjay ka, haan na nga personal a basol basol ti naganak, or ninuno tawid nga rod. Kagaputa naikaten dayjay basol atawid ti bunyag. Napantayo iti personal a basol. Dayjay ubingan habang agbibiyag, dumakdakkel, kaslakan niya tayo, nature tayo nga ron, kasla kuma, natural nga agbasbasol tayo, kasla kuma, hantay mo nga nature nga si babasol, ngam na talaga nga narukop tayo, nga agbasbasol, tatada man ag first communionen, taapaya, danak tayo, taapaya, tapno mairanod da, nagkonpesar da, tamapakawan man hindi personal nga basol. Kalpasan day ta pa nag-first communion, da tayo man nagkonperman, iti normal to pa nagbiag tayon, ijay-jaya na latta, ti panang-repair, panang-erase ti basol. Ma-erase latta ti basol, konpesar, tatta sa kwarisma, panagay ayuno,
panagpenitensya, panagaramid, panagtulong iti naimbag, mabalindag ito'y nga usaran, pang sopapak kadagiti basbasol. No, pagbabawyan tayo dagiti basol tayo, mairis manan. Nangruna at panawon ti kamayatan nga gundaway nga panagkonkonpesar. Ado nagkonpesar di kalman. Dagiti taga dito handak kahit nga pagkumpesaran mapanda ka dagiti sa bali nga padi inlem mangandak nabayagak nga nalpasen ni adu pay handa kayat alak free will yung meten choice yung mati agpili no sino ti kayat yung nga pagkumpesaran ngam ibagbaga na ditoy nganuman pay managbasol tayo addalatta ni Apo Dios addalatta injaya na kada tayo inya ta injaya he offered sacraments in offer na dagiti sakramento nga mangpakpakawan lata ti basol agtultuloy nga agbasbasol tayo ngam agtultuloy ti sakramento amang daldalos isu daytoy kunana apay ti kunayo kunana dagiti pannakatay dagiti nagaburan iti Torre Siloe dagiti in-offer ni Pilato nga tattao ti biagda tapno agidaton iti Dios ti kunayo dakdakkel ti basol dahaan kuna ni Apo Hesus. Anya ti imbaga na nohaan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo. Dayjay ti pagsasauna. Masapol nga agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Kasla kumama di papel tayo Uri nagkamali tayo yung surat tayo at the eraser. Tapno agbalin a correct. Di insurat mo nga mistake irisem tapno balbalyam isurat mo ti usto isugarod nga no daduma ka aglasin di nagirisan tayo niya kano daduma kas di mo ti biag tayo aglasin dagiti nagkamalyan tayo ngam ammo tayon nga magmagna tayon agsursurat tayon iti usto kas di kanya tayo awan ti excuse padi man obispo man madre man da kayo man at daman akam nakinawan agkam kamalitay amin ngam ti kinaman ang ngaasin ni Apo Dios ikan na tayo ti gundaway nga agbabawi isugarod nga madikan niya tayo dayta death penalty nga no nagkamalin ketelen tayo meten haang garod ikan tayo kunana pay di pangarig na di igos no haan nga agbunga tatta ikaw mampay ti makatawan tapno no abunwak kalyak abunwak no agbungan to no umayatawan nasaya at nohaan papukan monton ngam haampay nga kasdi ani Apo Dios kanya tayo uray mamin ano tayo nga agkamali haan tayo ang igagara nga agkamkamali tarigagayan na latta agsubli tayo kenkwana tarigagayan tayo met tinasansan to abiyag dagiti kamali tayo iso pagbatayan tayo iso ti pagibasaran tayo tapno ngumat nga to puminpintas daytoy abiyag tina espirituan a panagbiag tayo kati tartarigagayan na nga rod kakabsat ka panagbabawi adu dagiti pagbabawyan tayo nga kamali tayon adu dagiti nakatulong adda dagiti haan adda dagiti haanan nga makorek nga talaga ngem dagitoy no dadduma isuda ti mangpagbalin kada tayo nga nasansanto kuna tayo nga rod ke no dadduma kakitaan nyo dagiti biag dagiti sa santo tayo kaadwan na kadakwada nagdalan damot ti rigat ti kinaman nagbasol nagdalan damot ti kinarukop ngem tinarigagayan dati simurot dinalusan da di bagbagida anya ti magunod tayo nga agbabawi nalaglag an abiyag na sentro para kini Apo Hesus nga biag magunod tayo ti tartarigagayan tayo ti biag nga agnanayon no ikarkarigatan tayo nga kurikan dagitoy liklikan dagitoy sumansanto di panagbiag tayo maiyan nurot ken ni Kristo ken kitain nyo no kasla di igos haang nga agbunga no si babasol narigat nga agbunga kanya ti bunga nga tartarigagayan tayo ayat agbunga ti kinapakumbaba kinapudno narigat nga agbarumwar kada tayo daytoy no ammo tayo nga napunpunno isugarod nga tatta nga gundaway anya ti tartarigagayan na panagbabawi irisen tayo ikarkarigatan tayo
Tapno maaramid tayo, maiyanurot tayo, itipudno. Ni Apo Jesus, datayo nga tattao, maumatay ang mamakawan. Ngam ni Apo Jesus, ni Apo Diyos, pulos nga ngagpatingga ti kinama mamakawan na kada tayo. Orayon na tayo, no nakapsot, agsubli tayo keng kuana. Amuyo dati simbaan tayo, kuna tayo nga rod ka kasla hospital, simbaan dagiti nakapsot, agsakit, umay agpaagas. Ngam no naagasang ka, tumulong ka kinikabsat mo nga mangyasidag, nga umay mo't umararaw nga agpaagas. No naayabam mo't kamayaten, narinamon ni Apo Isus itibiyag mon, tulungam dahito nga simbaan, tapno maagasan mo't dagiti, daduma. Haan nga simbaan dagitay sa santo nga, no simrek kadtoy ka na isalakang kan, ay Apo, umuna kay jilangitin, hanga kasjay. Haan nga gapo ta simrek kadtoy na bunyagang kan na isalakan na kaon. Haan, simbaan dagiti nakapsot, simbaan dagiti umar araraw, hospital nga rod. Kano na agasang kan tumulong ka nga mangyawis. No nakitam ni Apo Isus ang kinaagasan day takararwamon, tumulong ka kinikabsat mo, apostolate mo, tapno maagasan damot. Kasjay dito nga simbaan tayo, iso nga simbaan ti umar araraw. Kano napakawan na ka ni Apo Isus, ay kanasaya at launay, tulungam ni kabsat mo, iwaragawag mo kinikabsat mo, ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Alat at nga Domingo, gundaway tayo, mangdalos ti puso, mga miris kadagiti kamali tayo, nga pagbatayan tayo, tapno umimprove, tapno agbunga dahito nga kinakristyano tayo, kasla di igos, tapno agbalin nga adda pagnumaran dagiti tattao. Kano agbibiyag ka dito'y lubong nga awan man la marinada nga ayat kanyam, awan man la marigat, awan man la ti marinada nga tulong kanyam, awan man la na Diyosan nga aramid kanya, anya nga rod kapapukan tayon Ipaduyak-yak tayo iti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo anay so Kristo, bugbog tong anak ti Diyos. Sa dilangit, nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kahit nagbalin na tao. Isag tao ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Tilinteg ti Diyos, makaited ti ragsak tayo, kumamang tayo ken kuana, ket dawaten tayo amin dagiti kasapulan tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo isalakan na kam iti dakes. Apo isalakan na kami ti dakes. Ikararagan tayo, dagiti amin amang idadaulot ti iglesia tayo. Dagiti obispo, papadi, mamadre ken seminarista. Sapay kumata isuda ti mangipakita kadagiti tattao, tinapudno a pagtuladan, ti kinatulneg, ken kinimanagayat ni Kristo. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo isalakan na kami ti dakes. Ikararagan tayo, dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo.
Agtalina ed kuma kadakwada ti kinapudno nga agserbi para iti pagimbagan ti pagilyan ken agkamang da kuma ken ni Kristo ti oras dagiti sulisog. Dawaten mi ken kaapo. Apoy salakan na kami ti Dakes. Ikararagan tay amin ang managbasol, dagiti agtatakaw, pumapatay, ken managimpubukod. Sapay kumato pumigsa ti pamati ken ni Kristo, ket daytoy ti pagapuan ti panagbalbaliw da. Dawatin mi ken kaapo. Apoy salakan na kami ti Dakes. Ikararagan tayo met dagiti bagbagi tayo. Sapay kumata agnanayon tay anasalunat, ken naparagsit, tapno maaddaan tayo tinananay apigsa. Nga mga ramit ti pagayatan ti Diyos, dito'y adda abiyag. Dawatin mi ken kaapo. Apoy salakan na kami ti Dakes. Agpaay kadagiti amin aminatay tayo. Sapay kumata addaan ti sidong ti Diyos ang makipaglakam, itagnanayon alawag ken ragsak. Dawatin mi ken kaapo. Apoy salakan na kami ti Dakes. Agulimag tayo tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami iti Dakes. O Diyos ken apo mi palawagem. Ti panagbiag mi babaen ti imbag mo. Ti kinalinteg ken kinapudnom. Magtingan mintukad a makita tilawag ni Kristo ket agbiag kam ita akas ken kuana iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amin nga da inka pinarswa babaen ti balikas mo apo pagyamanan miken ka. Amin amin nga inka makita gaputaya pinattamida naurnos da nakapinpintas da tinapay ken arak ti umay mitayawat naggapo ti trigo ken nubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa babaen ti balikas mo apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita gaputayat pinattamida naurnos da nakapinpintas da tinapay ken arak wenawatem bendisyonam uapumi pagbalinem mida kanasantuan
abagi kendara. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gapot na yan pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Apo awatin ako madagiti daton kadagita imam, ket Bet may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaan da iti asakripisyo ipaay mo kadi, tay kagumaan mi apakawanen, dagiti basbasol, dagiti kakabsat mi, tapno pakawanen met dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, Kasta ko mamit. itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karigit rumbe. Pudno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Takinayat mo nga agyaman kam ken ka, babaan ti panang parparit mi iti bagimi, tapno materred dagiti kinatangsit mi, ket kastapay amanayunan ti ilumos mi iti marigatan, ket dayta kinamanang nga asim tituladen mi, anan sa tamakidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga angheles, ket itantanok da ka, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Diyos, dagiti amin naparswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawang. Hosana iti kangatwa, madaydaya di umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwa. Pudno na ya po, biig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin na kinasanto, dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken di kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi hapo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin as santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag, ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakapasol kada kami di nakamet baybayan dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol maili si kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami.
mi Iso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumamit ken. Iti napakumbaba, ti agtartarigagay nga puso nga agbabawi. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Dios, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ti may salaeng nga sao, mapaimbagton to'y kararo. Magbabawi kayo kadagiti basbasul yu, ket mamati kayo. Sumurot kayo iti dalan ko, kunati
second collection para iti project tayo. O Apo Jesus, sumahay ka. Dito'y puso kag naet ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po. Tarabaye maladay tuino. Tapno ag serbi aka si pupudno. Aging gatumpal tuy biyak ko. Tati ayat mo isuwa po ti biyak ko. Eti asim isuwa po ti kiret ko. Eti bilin mo isuwa po ti bagnos ko. Ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Inawat may apo ti talget ti agnanayo na kinagasat, idinto tadda kampay laeng ditoy daga, naramanan min ti tinapay a naggapos sa dilangit, dawaten mi tamaaramid, tati maaramid kada kami babaen ti misteryo, patauden na ti bunga na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, idi timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Makipagyaman tayo, makipagragsak tayo met dagiti duwa nga anak tayo, da Realin Laberinto ken Leonard Laberinto, ti panangawat da ti umuna nga gundaway ti bagi ni Kristo. Palakpakan tayo ida. Congratulations. And ti pamilyada. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin na lugar, ket pagbalin ninyo idang adalan. Uniagan niyo ida, itinaganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo